Tsis los tham na. Ntawd lawm. Ua hab npaj tiag, tus lawv ua hab npaj. Tus lawv ua hab npaj. Tus lawv ua peb ua hab npaj tau. Ib, ob, peb. Ib yam yam yog koj. Keej kawg. Yog kuv yeej mas tsis yuav tsis. Peb tug tuaj tom pob tw. Peb tus no loj tus no. Nplaim thaaj na. Zav dua. Puab lug nkauj. Puab peb no mas yeem, puab peb ntawd nyab kiv rau koj lawm. Pab peb kuv haib npaj. Ob. Ua haib npaj mas tau. Los teb yus tej thaaj ntawd mas laj. Xeev hab koj lawm, kuv xeev hab Foom lawm. Ob peb haiv, peb haiv mas. Rau mov ib thaiv. Sab twg kuv loj me tuav ko yog tsis yog tub sab tiag. Koj tsis yeej nyuag mi. Vam mas tsis yog tab yog. Foom. Ob mi.